hoy les voy a mostrar cómo me arreglo para un matrimonio. Como pueden ver, el maquillaje es súper neutral, ya que mi vestido es rojo. Voy a aprovechar para mostrárselos. Es hermoso, pero solamente lo van a poder ver hasta el final. Y les voy a contar dónde lo compré y bueno, todas esas cosas. Entonces espero que les guste y sigan viendo. Voy a empezar a aplicar Fix Plus en mi cara para prepararla para el maquillaje y una prebase de Sephora, así el maquillaje me durará mucho más tiempo, así que voy a aplicarla en toda mi cara muy bien, concentrándome en la parte de mis mejillas y mi zona T. Si quieres puedes utilizar base, pero yo solamente voy a utilizar corrector, así que lo voy a aplicar con mi brocha y voy a difuminarlo muy bien en mi cara con mis dedos. Voy a aplicarlo debajo de mis ojos para tapar mis ojeras y también alrededor de la nariz, en donde las mujeres normalmente nos ponemos un poco rojas. Ya después de haber aplicado el corrector, voy a quitar el brillo con mis polvos MAC Studio Fix y los voy a aplicar con una brocha redonda en toda mi cara. Para empezar con mis ojos voy a utilizar mi Pink Pot de MAC en el color Soft Ochre y lo voy a aplicar en todo mi párpado para tapar todas las venas que tengo. Para enmarcar mis ojos voy a utilizar un crema mate debajo de mis cejas. Ahora para mi párpado móvil voy a utilizar ese color bronce que estoy señalando y lo voy a aplicar solamente de la mitad para afuera. Después de haberlo difuminado muy bien, voy a iluminar mis ojos, así que voy a tomar una sombra blanca con escarcha y la voy a aplicar en mi lagrimal y voy a correrlo hacia el párpado móvil. Para darle aún más brillo a mis ojos, voy a utilizar ese dorado justo debajo de mis pestañas. No se te puede olvidar rellenar tus cejas, así que toma una sombra café mate y empieza a peinarlas. Ya que voy a estar utilizando este maquillaje de noche, delineé mis ojos con un delineador líquido y les di un toque dramático. Ahora voy a delinear la parte de abajo con un lápiz negro de Dior. Para darle un poco de color a mi cara y hacer que esta luzca más delgada, utilicé mi Beige Bronzer de Urban Decay y lo apliqué debajo de mis mejillas y en la mitad de mi frente. Y no se nos puede olvidar iluminar muy bien nuestra cara, así que estoy utilizando mi High Beam y lo estoy aplicando en esos lugares claves. Acuérdate de difuminarlo muy bien y si se te fue la mano, siempre puedes utilizar un poco de polvos por encima para que este no se note mucho. Ahora voy a aplicar mi labial de Avon que viene con brillo incluido. Y ya por último aplica pestañina. Utiliza las capas que necesites o también puedes utilizar pestañas postizas. Y es larguísimo, miren, se los voy a mostrar, me encanta esta parte y es larguísimo, larguísimo, larguísimo. Llega hasta, bueno, es muy largo, igual ahorita lo van a haber puesto. Lo compré en una página por internet, les voy a dejar los links aquí abajo. Y en serio, me encantan todos sus diseños, los precios son súper bajos, están en euros, pero igual ustedes los pueden convertir a su moneda. Son súper lindos todos y en serio fue muy difícil escoger el mío, pero igual me encantó mi compra, llegó rapidísimo y en serio se las recomiendo. Y lo mejor de todo es que ahora ustedes van a tener un cupón que les quita 10 euros automáticamente, entonces el cupón es MAKI015, no se les olvide utilizarlo y en serio es buenísimo, se las recomiendo, estoy tan feliz con mi vestido. Y qué más les cuento, ahorita lo van a ver puesto, verán que es hermoso. Entonces sí, les voy a dejar los links para que los visiten y vean los vestidos porque son hermosos. Y eso es todo, entonces espero que estén muy bien. No se les olvide suscribirse, comentar y poner deditos arriba. Y acuérdense que tengo Facebook, Twitter, Instagram
y correo por donde podemos hablar. Y eso es todo. Espero que estén muy bien. Chao. A drop in the ocean, a change in the weather. I was praying that you and me might end up together. It's like a wishing for rain as I stand in the desert. But I'm holding you closer than most, 'cause you are my heaven. I don't wanna waste the weekend. If you don't love me, pretend. A few more hours, then it's time to go. And as my train rolls down the east.